Olá, ha'u avó Lafaek. Imi hotu di'ak ka lae? Kontente bele hasoru malu fali ho ita-boot sira iha loron ohin. Ohin ita sei ko'alia kona-ba kuidadu ba bebé foin moris. Olá, avó. Ami hotu di'ak. Maibé ami iha pergunta balu ne'ebé atu husu ba avó. Ha'u foin atu sai aman. Tuir avó nia hanoin, saida mak ha'u presiza halo atu prepara ha'u-nia an? Pergunta kapás. Ita-boot hatene saida mak bebé presiza bainhira nia moris? Kuidadu bebé foin moris importante tebes, tanba momentu no semana hirak dahuluk iha bebé nia moris sei fó impaktu boot ba bebé atu sai labarik foin-sa'e no ema adultu ne'ebé saudavel. Oinsá ha'u bele hatene katak ha'u-nia bebé saudavel? Bebé ne'ebé saudavel sei hatudu sinál hirak tuirmai. Bebé tanis kedas bainhira moris mai. Bebé nia isin-lolon kór mean. Bebé ativu loos, ne'e katak nia book an beibeik bainhira nia la toba. Bebé susu susubeen-inan nian ho maka'as. Bebé moris ho todan entre grama 2500 no 4000. Karik bebé la hatudu sinál hirak iha leten, lori lalais bebé ba fasilidade saúde ne'ebé besik. Saida de'it mak bebé presiza han ka hemu bainhira nia moris? Bainhira bebé moris mai, nia presiza hemu susubeen-inan de'it. Tan ne'e, hahú fó kedas susubeen-inan iha oras dahuluk nia laran hafoin partu. Tenke fó susubeen kinur ka kolostrum ba bebé. Susubeen kinur ka kolostrum nu'udar susubeen-inan ne'ebé sai dahuluk iha loron tolu ka haat nia laran hafoin bebé moris, ne'ebé di'ak ba bebé no ajuda proteje bebé husi moras. Favór konsulta ho pesoál saúde karik susubeen-inan seidauk sai iha oras 72 nia laran hafoin bebé moris. Susubeen kinur ne'ebé sai dahuluk hafoin bebé moris di'ak ba bebé no proteje bebé husi moras. Tansá bebé presiza de'it susubeen-inan hafoin moris? Bebé presiza de'it susubeen-inan hafoin moris, tanba fó de'it susubeen-inan ba bebé sei fó benefísiu barak ba bebé no mós ba inan. Benefísiu balu mak hanesan tuirmai. Susubeen ne'ebé sai dahuluk ho kór kinur iha imunidade ne'ebé mak halo bebé saudavel. Tan ne'e, fó susu kedas ba bebé no labele soe. Hametin relasaun domin entre inan ho oan. Susubeen-inan iha benefísiu barak hanesan: fasil atu fó ba bebé, la gasta osan, no halo bebé saudavel no matenek. Fó susu ba bebé mós sei ajuda inan atu prevene raan-fakar hafoin partu. Susubeen-inan iha benefísiu barak hanesan: fasil atu fó ba bebé, gratuita, no halo bebé saudavel no matenek. Saida mak ita presiza halo atu kuidadu bebé ne'ebé foin moris ho di'ak? Atu kuidadu bebé ho di'ak, inan-aman sira presiza: mantein ijiene di'ak durante partu. Kuidadu bebé nia husar, tenke moos, maran no labele falun. Labele tau ai-moruk ka buat seluk iha bebé nia husar. Asegura katak bebé soe fo'er boot ka liur boot no ke'e. Asegura katak pesoál saúde kose pomada matan ba bebé atu prevene infesaun matan. Asegura katak pesoál saúde sona vitamina K ba bebé atu prevene raan-fakar. Asegura katak bebé hetan imunizasaun hepatitis B iha oras 24 nia laran hafoin moris. Ikusliu, asegura katak bebé hetan imunizasaun BCG no pólio hafoin moris. Bebé tenke hetan imunizasaun hepatitis B iha oras 24 nia laran hafoin moris. Oinsá ita bele halo bebé sente manas nafatin hafoin moris? Atu bebé sente manas nafatin hafoin moris presiza hahú tau kedas bebé iha inan nia hirus-matan hafoin partu ka halo kontaktu kulit ho kulit. Falun bebé ho roupa maran no mantein bebé manas nafatin. Troka bebé nia roupa ka manta bainhira bokon. Fó hariis bebé mínimu iha oras 24 to'o 48 nia laran hafoin partu. Labele tau bebé iha fatin malirin ka besik anin. Karik bebé moris ho todan menus husi grama 2500, halo kangaroo mother care ka tau kedas bebé ba inan nia hirus-matan. Fó hariis bebé mínimu iha oras 24 to'o 48 nia laran hafoin partu. Obrigadu avó Lafaek ba informasaun hotu-hotu. Ami sei iha tan pergunta balu atu husu. Bainhira mak ita presiza lori bebé foin moris ba hasoru pesoál saúde? Konsulta hafoin bebé moris ho kondisaun normál presiza halo mínimu dala haat, ho oráriu hanesan tuirmai. Iha loron dahuluk, datoluk, dahitu, no mós iha loron 28 hafoin moris. Karik ita-nia bebé moris ho todan menus husi grama 2500 ka iha moras ruma hafoin moris, ita tenke halo konsulta liután. Iha loron daruak, no mós iha loron 14 hafoin moris. Konsulta kuidadu hafoin partu iha loron dahuluk, iha loron datoluk, iha loron dahitu, no mós iha loron 28. Oinsá ha'u bele hatene katak bebé moras maka'as no presiza lori kedas ba fasilidade saúde? Bebé foin moris ne'ebé mak hetan moras maka'as sei hatudu sinál perigu hanesan tuirmai. Bebé lakohi susu, bebé tanis hela de'it, dada iis susar, isin malirin ka bee doko, isin manas, estika an, liman no ain toos ka konvulsaun, kafuak mean iha isin-lolon, isin-lolon kinur, muta hela de'it ka tee-been, no me'ar ho raan. Lori lalais bebé ba fasilidade saúde, maski mosu sinál perigu ida de'it husi sinál perigu ba bebé foin moris ne'ebé temi iha leten. Obrigadu barak avó Lafaek ba informasaun hotu-hotu. Informasaun hirak-ne'e ajuda tebes ami ne'ebé foin atu sai aman no inan-aman sira seluk iha komunidade. Obrigada barak, rona ona ha'u-nia liafuan. Espera, ho informasaun ne'ebé ha'u foin hato'o, ajuda ita-boot sira sente prontu atu kuidadu ita-boot sira-nia bebé ho di'ak. Nune'e sira bele moris ho saudavel no matenek. Karik ita-boot sira sei iha tan pergunta ruma kona-ba kuidadu bebé foin moris, bele husu ba pesoál saúde ne'ebé besik. Pesoál saúde sei kontente atu ajuda ita-boot sira. No importante atu hanoin nafatin katak família saudavel, família kontente.